Tau wau loa i le teimio le Afiafi. Ia ona o le tautua ina o le malo le tunu. Le alana al malo i ngā luenga. Whengai ma le tātou tunu i lātou wau pia ngā luenga. I whapefo i lātou mapu atu. Lātou whengai ma whai ngā whaataunga, le nei vai tau. Ia whapefo i lātou lo tautua ina a inga o wau pia ia whiau ma ngā luenga. Le ngata fo i lea. I fo i nei a inga o lo i nei wha moe. Ili nei vai tau malanga mau mai ai o le whainga o le maota po le lawa o le ainga o le whainga o le maa maa wha manatu vaenga wha pena wha moe o sao whai o whai poiponga ia po a vaenga mo wha pena o le asosoi fu o le to ina malo matua ia manatu vaenga uma ia o lo pisel tatu wa tunu uli nei vai tau ma le whai ua i o whiau mga luenga ia o nei lava aso ia le fo tau manuia le tau Afiafi o le nei aso malo ngā lulu le tātou tunuu ia malo po ala fa tau ngal tangata lava ia sa ia le nei aso ia fa fo le vinga mal fa ftai le tua le fo ua tau Afiafi le nei aso o le toi mamawa ia ka ko o lo Krismasi so lo sul tolu nei so lo sul pata ia tātou moe lo ala lo ile spa ia o le li ia wa ve maso fa amna tua ila so Krismasi o le nei fo tau sanga sa fai tau sanga fai tau masina fai tau vai aso ia le nei fai tau aso to titi ane lava fai tau itu la tatou o lia lo leo le aso Krismasi e malo nei aso tatou tunu fe ngai fe au manga luenga ia po fe lava le si o manga ia sa e ngalue ai mai puno i le nei aso si o manga o le ainga o la o lava pisinisi mala watinae ia se o mai le malo company fala putonga ia male ka le sia fa malo tatou tunu nga lulue i le nei fo ia so manatu lava ua tau no manuia fo i fe au mga luenga le ise me fa pole nai tatou le umai fe au le nei aso malo lava nga lulue tatou tunu fa le pelanga fa tai tele mal fa malo tatou langolango au tu tatou mtanga luenga o business ala manuia malepa ia ol tatou fale olo le SOS ia fa pe fo i papa instant koko Samoa o lo lango pe nei por kalame Suluaulama fa malo atu tatou lango tu fa ftai foi ia mole lango ina pe o tatou por kalame ia Afiafi tasi malo foi fa mga luenga fa ngai mal tatou mau tatou lango tu i fa tinongo nei fo yaso ia le fa malo lava tatou por kalame Suluaulama ia talo atu ia te oe po feo e mau mai tatou fa salonga mal por kalame le va ngale Afiafi malo ngā lue le samonei ia po tātou paanga fo ia tunu e mamau lungo penga te whailangi o lo e mau mai tātou pulkalame ia wha malo atu lava tātou Suluaulama ia i tiu te mwhaiwa sa whea ngai e le nei aso malo lava tātou tunu i so o se whe au ma so o se tiu te sa iai malo fo le malanga tātou whai ngā malanga le nei tau sanga ia le lava ua sa walvale tu lava o le a whai ufo le tau sanga ia tātou tā pena tu nei vai aso nei masina ia tātou wha mawai tu foi le tau sanga tuai ia tātou wha tālofa malulu au i le fofotu mai o le tātou tau sanga fou le lua o lua tolu peona iai ia al wha malo lava le malo i le kalesia i o tau tiu te whaatino wha urulungo e kalesia ma leo whai ngā luenga tofia le atua sungai to ina mala fai ngā luenga fa fe ngai ngam fale tua e fa kasa fa malo lava yo tiu te fai na lo talo tu i pele langi le au male po ia wani manuia to mo tatou tunu mana tam fanau ile ngatol tatou savalingo le tau sanga ia fa pe so ani mai i tatou fa taunga lumana i manuia tatou tunu iso sei tu ia o lo fai talo ai o tou lau fai ngā luenga malo lava mo le nei aso i whai au mga luenga ia malo fo i mo le fai talo le nei tau sanga atoa wha malo le malo wha ua pea nei ia ngā luenga tau wha umo le nei tau sanga wha malo ata po i ngā leo le malo ma le sui au le ngā tai leo le fono au fai tu la fono le tunuu lau fionga i le tamai tai palimia ma le sui palimia ma le kapeneta fionga i li fai pule o le fono au fai tu la fono lau fionga i le fonga al fono ia fa pe fo ile sui fong fetalai malo mo upu fai malo
li po ia upu mo le manuia lau tele le tātou tunu fa malo atu fa ulunga mtanga luenga tasi tanga luenga tu mo oti ati na ina le malo mo le manuia lau tele le tunu fa malo ia te utou manatu le ua manatu ni sim tanga luenga ia fa uma nei la tu nga luenga sfululua nei ia tātou mapu an te isi ia tātou malolo mafuta fo imanai ainga ia tātou tāpena le mai ia mako i ku leilu o lua tolu la tau ia i le ngā luenga ma tiu te o tātou malo lava i ngā luenga ma tiu te sa whitai tu ngai fo i le tau sanga ia ni ngā teilea ia o nei fi au fo i sa whenga i le nei aso malo Tapuaiga le au matutua tātou tamama tina tātou matua malolo pensione malo lava mo tu faiva Tapuai e tuli loa fi au mga luenga malo lava ia te utou le au matutua i nei fo i aso i fi au mga luenga fa malo i le au tautua la tau lo faya le tautua tua vai le aso ma le aso nei tātou ainga manu malo ia te utou te langol ke manga ia le facinga koma uko te nga luenga sa fali tau sanga ia mai facinga koma nga la kaya fai me ai ko inga malom kua ia pol voli ngai vai tau a Sofia ia ho singa fai singa to mata to tua vai na tatu ainga fa malo tu laval tatu por kalamel Suluaulama ia te utou ile nei vai ngole tau fiafi so se mea lavo mau mal tatu por kalamel tu nu mau fa malo atu tatu por kalamel Suluaulama lungo penet fa ilangi malo lava ia pola le taimi o lo mau mal tatu fa salalonga le fiafi ia fa malo atu tatu por kalamel te oi i fe au mga luenga sa whenga iai a whapeo na ua te pena ngalue ia malo fa malosi to i titi a uma ia whapeo na te pena nga i whale ua manawa ia vailo saunga le mu i taunu umanuia whateltali mai lo mtua mal whanau mal whale i lo taunu watu ai malo whail whaataunga o mga ia tele lea nei mea lofa mo nei ainga nei vaanga whapena ia mu ia al tangata le ilan seleni ia al tangata le isi tupe ia awale alu fo e tilo fo fa taunga le stangata la fai ia alu e su le seleni fai sa e fa tau nei fa malo ta tu tunu i tiu te fai malo ia tuila manua malo lava le fua asotofi o to e fa malo losi ngai nga luenga to le tau sanga fa malo si mal fa ma fa na la ta tu por kalame fa malo tu lava ta tu vano no foi tātou motu sae tuila manua malo foi mo nga luenga fa atino le tau sanga ole a fa wi malo foi mo le yaso il fenga im tiutema fai vala fa tātou fa fianga foi mo tātou fa fianga so me lava mal tātou fa malostino ele fa peka ke pisi i ka kofe au ngalo fa malostino ona nafi na misi tātou fa malostino on tātou po kalami fa pitoa mai le vaenga kosena ia o neila ele faina misi famana tupea ia le tātou fa malostino le ola ia wai ka ko pisi ia o vai te fo ki simasi vai ke mi ai tātou tele le tau sami ia ai le al tau sami ma fa malostino fa tātou malolonga mal tātou fa fianga ia so mai ia mal tātou fa malostino le ola fa malo atu ia to le foa mal tātou fa colonial hymns fitness center i vai vasitai il ne fo ia fiafi tiu te sa whenga i ne yaso ia umal tatou fa fianga so o mai mal tatou fa malostino leola fa ua wai tatou por kalamel ne fiafi
Okay, o lela o lima ia no anu lela na anu whapele ku whapea tas. Lua. Toro. Wha. Lima, ia, koma ko isa malifari. Kono au seki kai whai me uma. Nga ale kono au seki, e le vevela no ia masolo kingo me le feelinga vo. So koe amaka vore me amakai. As. Lua. Toro. Wha. Lima, ia, isa malifari. Malifari. Pero wa kilo mai ai. Ia wa umole si vaenga le, ala se ka kokong. Ia ka kokulo le lunga lo kau au mau shaura. Pepengo fa ia ko lima o masolo kingo e kauanga tauna ap. Langa ia ui mai ia ala koko e supply mai lo kingo so e kauanga tauna ap. Fa malo stino o le olo. O me ai palengi mal mamafo lo tino. Ola marosi, ola umi. Ia o le tātou whawhiawhianga lava e whanofo malu e le fiafi ia ma le whaupoponga nā le tātou whapolkalama o le polkalame o le whaamalu stino le ola one I ngalo lau whaamalu stino. Ia telefo il pisi whaataunga umai whaataunga wapo ai sema se taimi mo le whaamalu stino o le vaenga o le tōsoi fua mas mātou wola. Ia nā o te pena mai e tole a fua nei whaamalu stino fo le nea fiafi. E tua iai. Ia fai ngofia lava e fai lava e oe le mea e whitaui mo oe I lo maota mo lo lawa a fa pelete I nei tal fata yo pia mana ia lo ti e lo pete se vali pete mo ane I le tatou fale koleni la fa tali mai e to mai a to le foa I le Hims Fitness Center I vai se tai ia wa ia le se fa malostino mana ia le fiafi a ona I misi fa malostino le tatou tunu ta wa fa malostino so sani mo tatou a fa pele ke lo ke le ko nga ile la fai ia te ngona la fa alua fa tolu la fa malostino ia na fai lo le tau samingo to na nei vai tau a sofia fia ia manatu lava ia e tele lava I tau maftanga ma le tau sami ai ona ngalo fa malostino le ola tau maftatau tau mafai me ai paleni tau sia o lo tino paleni o lo mawalunga ia malo puta ia tino momosi ma le soifua umi ma le soifua faaloaloa fa malustino le ola por kalame nga lulu fa va lua I tato EFKS TV ia ma le falkoleni fionga tole fo ma le Hims Fitness Center I vai se tai ia tau longo pe le tau al fa malustino ia I tato vai fa malustino ne fiafi ia tu ai foi ele kusa foi a pes ful lima luas ful minute ala fai ele omisi ia nei vaenga ia mo le sila fia ele tatou tunu la fai se tatou fa fianga to foi mai fa o tatou por kalame
Your
Ia, nai whaafiafia lava. Whanofo malu e fuli ni vaenga o le Afiafi. Ia, wa lava le mapu wane ai whiau mga luenga. O nai whaamue moe sa ia i le vai aso ma le nei aso. O le aso, ia, whaamalo i lau sunga i le whawhengainga le tone wili ma le whaletua ia Carol. Ia, ma le ka le sia e whaka sa i poutasi. Ona o le whaamue moe tele sa ia i le nei aso. Mana tulava, ia wa mole mawina fo i le tātou pulenga, ma le matanga luenga o le itu malo. Ia ma le atunuu. Na tātou tangata lotu le ngā luenga tele, whaulu whaleina, o le malu Tapuaiga, le ititi le whaamue moe sa whengai, ma le sunga, ma le whaletua, ma le ka le sia malo tautua i le tua. Ia lai ngā luenga le whamalo fo i tama whanau uma, le tātou nua poutasi. I la tau lo tautua le whaau man ngā luenga le atua. Ia o lo tautua fo i angava ese ma matata ese. I Samoa matunu e mamau whamalo fo i. Mo le lango i le whaau man ngā luenga le atua. Ia tātou e ka le sia lo na o tele. Se o lava i nei whanau i poutasi, malo lava. Malo mo ngā luenga tele. E pe o na iai le whaamoe moe manatu ia. Wai umanuia le whaamoe moe la ni aso, lua aso. Ia tonu fo i wa mo se mapuane. A le tātou e ka le sia e whaamalovi ia le atua. I mea wana whaia, ia mo tātou, soani mai, i le soifua, ma le malosi, le ngata i lea, ia o mea uma sa whaatino i le ngā luenga, sang whamanuia le atua i ngā luenga le uma. O le aso lulu le ante nei, ia sa iai fo i le whaamoe moe le tātou e whakasai ma tātou whale la tai. Ia sa o tu fo tātou o unanga whaamalo fo i lau sunga le whawhengainga ma le whaletua ma le tātou e kālesia ma tātou whale la tai whakasa. Ia ma le lotu e peona iai, whaamalo fo i tātou nuu, ma tāutu, ia iona se io o lava fo i nei whanau, ia mo le whaamoe moe tāua. O tātou por kalame ia, sila ia i le aso lulu, o le vai aso fau, wa vatu al por kalame whaapitoa, o le whaawawina o a foi. O mea foi nei o le tātou por kalame o le sisinga fua. Sila mai le singa tu fata singa e la wala ata o le tātou whalfalenga le whakasapotasi. Le ngata foi lea ia a le whaamoe o le tātou e whakasai ma tāutu. I la so lulu o le vas fau. Ia o nei pe o le vai as fau ia o le tapena iai le whaamoe le whakasa whangamalo. I le motele salafai. Ia manatu foi ia la iai le tātou au nanga. E tau tu whaatasi sina por kalame. Mo lesia so lulu i tala whaawawal tātou por kalame. Ia o mea lo o tutupu i whaawawina o le tātou sisi ngā fua ma le ona sfultou sanga. Nei vaanga na mol silfia le tātou atunu. Ne whaamalo e ka le sia, ni fo e ka le sia o le maawala tau whaamoe. Ia sanga whaamanuia le atua. Ia whaamalo atu le tātou au nanga ma le por kalame. I whaamoe tāua. Ia o mawhai ona whaamanatuina le nei fo i tau sanga. Whaamalo e ka le sia mai ai Iona ulu, se io lava iona iu. Ila tau malanga mai, tama whanau e lango, whaamoe ese whaamalo atu tātou por kalame le Suluaulama. Ia awa taun tātou fo i le lii, whaafoi fo i le vinga mal whaaftai le atua. Ia le fo ua afu le nei aso iona whiau mona ngā luenga. Whaaftai lo nā lofa malonga le taitai, o mwhai on tātou tūwai i le tau Afiafi o le nei aso. Au tātou tofi o le nei Afiafi o le sunga i le ao. I umai malua, o sunga ia pai le ngalo, mai le EFKS asa le panga, le wata pena mai mo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi. Mai mo mai whaafiafianga whaawau, o le fo Afiafi, ia nei vivinga o le atua, so soani fo i whaanofo malua atili o tātou whaamoe mai vesinga o le nei aso, ia tā pena tātou mo le tātou Tapuaiga pe atali tu lai ono. Manuia ngā luenga whita le tātou tofi, ia manuia fo i lau whita whaafongafonga, se whea whaalea nganga o le ato matawina ai, si o tātou watunu uil nei fo i vāanga o le awhawhi a mai al tātou whainga lotu, to i fo i mai fo i lea e whaawau tātou por kalame.
mapu mai ai ngā luenga o whaiva matiute. Au lawa singa sa whenga iei mo si o tātou atu nuu le ni asu. O maia tātou tāpua i le atua. Ua tofu i la atou ma le poto. E whawhewhete le poto. Ao le alofa e whamawhanawhana lea. A whai fōi e manatu se tasi wana i loa se mea. E leilo a lava e ia se mea e tasi e pei o te tau ona i loa. O le te talo mo le anganga pa ia. Tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua a inga o nuu, o atu nuu ma malo. O lanu mangangana. O lau a fio lava o le pule au au. Mai lava i le amatanga se i o le ngata. O lau a fio le alofa muti vale o malava. No alofa lea na whaatonu fo lau ele fo launga Samoa i le ni asu. Leo mātou toi mapu i fo ai malu o mātou ai. Ina se o mātou si atu le vi inga o le whawhetai ma le whaamanu i lau fio. Sei sula ina lo wanga le lei malo o lofa whau wau lo mātou se fuma le ola. Pangalawa lea. E le eiso mātou ato toa. Lea mātou te muai wala awa tua i lau fio. A fio mai ala i lo nganga pa ia. Sei tau tō lua ina ma whapai ina la mātou tāpua inga le ni Afiafi. Ina i o mātou whaia ai le nei sauninga i le awa. Male mi ngao i luma o lau fio. O mātou te talo. E ana lawa ia Jesu ke riso lo mātou o li ma le whaola. Amen. O le whaitau ina o le tuspaia. Tosi whilwhilia mo i tātou le ni Afiafi. O maua mai le whenga inga fau. Ko nito mua i lono mta upo e valu. Te whaitau ina mai le whai upo e fitu se i whaangata mai le whai upo e sifuma le tolu. Ko nito mua i lono mta upo e valu. Whaitau ina mai le whai upo e fitu se i whaangata i le whai upo e sifuma le tolu. Whaafafonga mai ia fionga pa ia alo tātou o tua. Aua le tofu poto tangata. O iei nisi sa maasani matupua mauloa ai pea ma le manatu iai. Eiwi na whale anga ina o lato loto. Fuati e ifo ua vai vai. E lele lei tātou i luma o le tua. Ono le mea e ai. Awa pe a whai tātou te lea ai. E le sili ai lo tātou leanga. Pe a whai foi tātou te ai. E le sili ai lo tātou lei. A ia o tau whai tete. Nei a vea la o tau nei whai talia. Ma mea tau suai ai i e o vai vai. A wāwa aise tasi a te oe. Le tangata malama lama. O lo e ta oto e ai. I le whale o le tupua. Pe le whamalosia ea o ia ina ia ai. E ia i mea e whasia mo tupua. Ona ua vai vairo na loto futi e ifo. O lou poto foi. E whano ai le uso vai vai. O le na maliu ai ke riso mo ia. A whapea foi ono o tauanga sala i le au uso. Ma whetausu ai. Lo lātou loto futi e ifo vai vai. O tauanga sala i a ke riso. O le nei. A whai e tau suai lo uso. Ono le mea ai. O te le toi ai lava i tino o manu. E o e le whawawau. Ina nei tau suai ai lo uso i a te au. Hamanui mai le atua. E ala i le datu whai tau ma whalo longo i ana whionga pai. Tu mau i a te iaro na lava vi inga. Nei se i a o i le whawawau. Whawawau lava. Amen. Le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le ngang pa ia. Amen. Mangole matua o le launga ma le tusi sa whaitauina ma le whengang fau. Ko nito mumua ilo na mta upo e valu. Whiriwhiria le whai upo e iwa e whai ma matua. Whaafafonga o te toi whaitauina.
Ai o tau whai tete. Nei a vela o tau nei whai talia ma me tau suai e ua vai vai. Manatu o tu e whai ma au o mawhauwhaunga ele ne Afiafi e whapea. E leo leiloa ina. Ai o le ola ina. E leo leiloa ina. Ai o le ola ina. A va ili le leile anu fale. O leo lua i tusi le apostolo i a kona nito. O le tele i o whawhita auli. O lo tau mu whai le apostolo e soa lau pule lona fufuina. Ai o lunga tonga le mu o ia whawhita auli. O lo whea ngai e ma le kalesi. O le tau sia le leo le vā whea loa. Whakasi ei maanga wheso tai le society. O le vā whea loa i o le tangata ma le atua. Le vā whea loa i to tonu le loto i whale o le kalesia. Whapea ma le vā whea loa i maisi tangata o lo ma futa whatas. Tonu o korenito. E whawhita uli leo o lo whaolo ma au ele apostolo. Le peo na ele tusi sa tātou whaita wi. E maa fua ona tala noa Paulo ele poto. Ona le maa whaunga leo nisi o le au whatu o tua i korenito. E whapea. Wa ia te ila tau le saolo tonga e ala ia Yesu ke riso. Ma ua tupu eile manatu whapito. Ma le vai maua lalo i le vāna no whai o tangata umau i korenito. Awa whai ua whaola ina i la tau e Yesu. O lona winga. O tu wina lava ia i la tau. Le pule i a la tau me whai. Wa ia i la tau le saolo tonga. Le iloa ina leo i Yesu ke riso. Ma le whaola tanga. Ua manunu ai le to au ufi. I le vāno no fuai le kalesi. Wha mai Paulo. Le ai. Aua nei a vea le iloa le whaola tanga e ala ia Yesu. Wa mea ngalo ai le alofa. Le a foi e pei ono whai mai ele, foi upu o whai nei mamatua. A ia o tau whai tete. Nei a vela o tau nei whai talia ma mea tausua iai. I e o vai vai. Lona winga. Aua nei a vele sa alotonga. Ma mea vale tu lima ai so tanga. Whaanga so ta. Po le whai ai mea te tau ono whai. Le manatu le apostolo. Ioi. Ua maua, ma ua iloa le sao tonga. E ala i le soifua i Yesu ke riso. Ai awane ia vea ma mea mita mitai. Awane ia vea ma mea te lea mana ia ilo uso ua vai vai. Le manatu whapito lea. Male vai maulalo. Ona lo whata ua lava e Paulo. Le mafutanga wha le whengainga. That's a covenantal community. Le whengainga no sia i le vāo le atua mai Israel. Mai lava i le whengainga tuai. Lea ua whatau nuina e lona alo i Yesu ke riso. Ua ala so tanga lea ma le whaia. Ua maua i e tangata le whao tanga. Lona winga. Pe iutaia, pe nu ese, pe vai vai, pe malosi, pe matiba. Tasi umai la to ia Yesu ke riso. O tato nunga o Paulo. Whai ngō fia lava o nai loa le whaaotanga. Ma maua le saolotonga. O le mea le sili o le whaingata. O le tau sisi le soifuanga whakerisia. Malona o laina. O ai o le mamanu. O le soifuanga whakerisia. O lo tala noa e le apostol. O le muni tai le soifua Yesu ke riso. Whamaoni fo i tiu te tau a. Ma le ola whakerisia. Samoa e malau whafonga anga le EFKS. Fe au lea le tala le lei. Ma mese o le nei vai tau. Ta pena atu ai mo le whamana tuina o le whanau mai. Yesu ke riso. Le pepe o le Christmas. O le memori.
O tātou iloa ina le tala le lei a Yesu ke viso. Mai lava ilo na whanau mai. Se i ho ila na ngā ruenga tāla. O lona maliu ma lona toi tū. Manu malo mai le oti mani tūnga mai. I whaola tanga tele lea. Sau nia mo lo tātou sao tonga. Ai ole ola ina. Wa inga le nā o lo lau o lunga i maa whau o le ni Afiafi. Ona ole nau ta inga le ole apostolo i a Korinito. O se lau pasene le iloa ino Yesu. E ta e leo iloa o na olai. Ma whaatino. O le whesi. E whape whea no tātou wola ina. I le nei vai tau o le tausa. Tātou te ola ina i le alofa whale atua. A ua o le alofa e mana ia ilo uso ua vai vai. O le alofa e whamao papo ai nei o tātou ainga. E whamao papo ai tātou nu. E whamao papo ai le tale sia. O le alofa foi. E ti nei ai le manatu whapito. Ma le manatu whamao alunga. I le vā taus. Le vā o mātua ma whanau. Ai maise le vāno no fwai a inga. No ma le kale sia. Ia tangia le nei vai tau o le tausanga. Ma tāpena atu ai. Mo le whamana atu ina o le whanau mai o le whaola. Ia whai maala tātou te loa. Ona ola. Tausi ma whaale lei mo lo uso. Whaale lei mo lo ainga. Whaale lei mo lo nu. Ai maise ai to tono le tātou I kale sia. A wao le alofa lea. Na wina mai ai le tualo na alo pele totas. Ina ia whatau nu wina mea uma. E hala ilona ma liu malona toi tū manu malo ma le oti ma le tunga ma. Na i o tātou maua ai le sa o tonga I le ola e whaavawai. Pea whai tātou te tali tonu ma le whatuotu. Ma o tātou iloa ma ola ina. Lea whaola tanga e whaavawai. E tū mau pēia te ia no lava vi. Nei se ia o le whaavavau lau. Amen. O tātou pese li pese o saunio.
tātou tālu sanga, tālo le whaafatai, whātoi senga, tuina atua tātou mana o i le atua. Le atua pa i aelo mātou ta mai whaavavau. O le atua o lo whaavai ai Samoa. Whaafatai awa o lo manuia le lau tele o si o mātou watunu. Mai lava i maunga te tele se ia pa ia mauaiti. Mi ia la ngo fio. Ono lau tau singa i lo watunu. O lea wa e ai whanua. Ele manuia al whaatama soali inga i te au matiute o le ne yasu. Whaafatai au mea alofa whaaletino wa e fwa. E tausi e ilo mātou wolo. Whaamanuina lo suafa pa ia le atu wai. Ono au mea alofa tā ua mo lo mātou wolo whaleanga. O mea alofa e whaamanusia e pēa i mātou e tautua ma le whaamahon. I so se wala uina e to tofi le tangata malana e atia. Whaafatai le poto le ata mai ma le malosi wa e fwa. E whaatino ai o mātou wala ui. A wale tautua ina o lautala le lei. Malonga atunu. Whaafatai ono le nei atunu umatanga o fi. Ua whai mo mātou tofi. Le ngata ilo na tau. Le ngata i whale ma le lau ele ene. Whaatasi e malona whaavai. Whaavai lama tangata uma i lau o fio. Pi ia lau o fio. Ono le nei avanoa. Mātou te whaasoa ai, whalau i tele lau tala le lei. E ala i le nei alata. E na ia whatupu tele ina, ma whaola ola, le ola o lau whanau whatu o tua. Ma lau e kalesi. Whaafatai au a whionga pa ia. O mātou whaitau mai loa. O mātou i loa ina e foi, ala fua e te tau no mātou uia. E tusa ma lau lawa whina ngā. Whaafatai ono o mātou o loa nganga pa ia le atua lo mātou ta mā. O lo mātou fisosoani sili. A o le whātumutu munga o nā mea uma. Wha o le tanga na e saunia e ala ia Yesu Kristo. Ma liu ma toi tū mānu mā lo ma le oti ma le tunga ma. Wha mangalo ino i mātou āngasana. Tū maula o fio le mi inga. Ule au au malau. Nei se ia o i le whaavavau. Whaavavau. Le atua mi o tonu e. E tonu ama whaamaoni lau whaamasinonga i lo mātou wala. Te le foi o taimi na ono mātou whaitau ia ua whionga pa i. A ua mātou le lango na ina lona tā ua malona awa o mai lo mātou wala. Mua foi o na pupuo mātou loto i le lalo langi ma le tuina nau. Ngalo ai lau whio. Ai alo mātou tautua pa o ma le whaamaoni i o mātou tiute whati. O le alo mātou tama. Se ia lofa whaamangalo Samoa. Mai lava i ona taitai se ia ho i ona tangata anu uma. A vele maliu ma le toe tū manu ma lolo alo pelo Yesu ke riso. Mai le oti ma le tunga ma. I ma ngalo i o mātou se ma o mātou leango. Wa mai pelo nganga ina i o mātou i loa na salamo. Ma le whaamaon. Fuli tua i le leango. Ai loto atu i lau fio. Mātou tali tonu i lau whaamaoni. Ma lau alo whapai mai i lau mātou soifua ma leon. Alo whalau fio ma whaamanuia i a Samoa. Mai lava i ona taitai whale malo. Taitai whale kalesia. Sei o i tangata lotu ma tangata anu uma. Tā pena ma whaatamawa i ngā ina i mātou uma. I le tō whaama le tumu i whaamonianga lau fio. E inisio lo mātou atunu o lo whea ngai ma mai o le tino. E le ngata i leo tina ma ta māma atutua. Whapea foi na i mātou whanau. Whapea foi le malanga le maliu ma le oti. Talo lava i lau fio. Ina ia tuli loa ina pea le mano lau fio. E manu i ai i la tō uma. Mana tua whapitoa foi le nei Afiafi. Talo sanga lau e kale si. I lau au auna to e ina. Sui tai fono le kale si awau.
Si mai atu ia tunu e mamau. Talo lava I lau fio le fomasi. E mapu ai o ia I ona tinga. Sa talo ina ia tutuloa ina pe le mano lau fio. Tao tonga ua. A mesho le iloa ma le ata mai li mata mai tai foma. Awala atu le mano lau fio. E manu ia ilo na soifu. Ta talo foi mo lau e kalesia wao. Musu ina pea ona taitai ma ona tangata lotu. Ina ia whaia mea umai tusa ma lo fina ngana. Whamanuia ele malo Samoa ma ona tinai. I ona taitai ma ona upwhai. Walawa se manuia lau telo le atu. Ma ona tangata anu. Talo foi ina ia. Tau manuia le wholaunga Samoa i le whaiunga o le nei tausanga. Ai meso le tāpena tuai mo le whamana tuina o le whanau mai o le pepe o le Kirisimas. Ta talo ina ia musu ina e laua nganga. Musu ina I mātou uma ina io mātou I loa o na olai. I ala o lo momoli mai e lona soifua ato. Mana tua foi le whamai o lo pepesi le lalo langi. Ia iai le mana whaolo o langu fio. Mapu ai o tangata. Lalo langi vevesi o no taua ma fe vai a inga. No longa ma mafu e ai maisele fe suisu iai mai peo le tau. I malu tia pe I mātou ia awa lofa o lau fio tama. Whātasi mai lau fio I whainga mālo o longa loa tunu uire nei Afiafi. Whaafu I mātou umari afu lau tele o loa lofa tunu. Ala whaia I le aso fau taia. I le manu ia o lau fio. O mātou tatalo ia. Whātasi matalo le leoa le loto le tangata lava I. Whaia pe ia ilo lava fina ngā. Ai le o mātou loto. O mātou talo. E ala lava I le suafa mamalo Iesu ke risolo mātou wali I ma le whaola. Ao le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le alofa sisiri eso Iesu ke risolo mātou wali I ma le whaola. Ma le mafutanga whai pea ma la ua fio ngā ngopai I atu. E tu mau mai le lungo Samoa. Ma lungo le lalolangi ato. Nei se o le whavavau lau. Amen.
Fasilanga mai la onga amata EFKS. Ya manatu lewa tongi pata ule ave ya wa longo fatutu ila foi ya le tangata fatutua ile feta lai mai ole anganga ole tua ya le tatu fainga lotu ole ne fia fa le ole anganga fa tele le sunga ile awa o I umai malua le sunga ya pa ile ngalo male EFKS sa le panga mul tatu fainga lotu le nei va ngole fiafi a malot talo e fa tai foi mol fa fa le anganga ia o tau longo e siu tātou tunu I lo tātou mapu mai e foi whea mga luenga o le nei aso. Whafo I te mau tele lau sunga I le awao, ia wālawa le ola wala awina, ia tau tua I foi le ngā luenga le atua le nei vai tau, ia mauolo malosi, so I fo malolo ina le lei, e lango I foi whea umana ngā luenga le atua I le eka le sia, le nuu ma le afio anga, mauolo so I fua lau le lei tino ma le mafau male nganga ia wai se au tele ia o lo fi tai tunga I le nei vai tau ia fa manu fo ile tu ile ainga Tapuaiga ia le ngata leo le tau lua le fa uma nga luenga ma lo la vai la usunga ile wa o mai malua mul tatu fa nga lotu ia fa malo fo ile nga fa tai Tapuaiga sunga ile fa fe ngainga mal fa tu ma le tatu ka le sia fa ka sai sa le panga mul tatu Tapuaiga fa tai lo fi so la fa pese ma le wasafo ia mo vivi nga le tua ia tau lua le tatu Tapuaiga ia fa le pele nga fa tai ia ia la le Tapuaiga le tatu pulenga wao tatu pulenga sunga I fa ngainga fa le tua ia le ngata fo ilea o le no fo fa le sama ka le sia to e sia le tamal pulenga le ni vai tau ma lo fo fa talo ia wale singa ngase mal sa ilimtangi ia al tamal tatu pulenga le sunga le toina ia le sunga le suita te fono ai fa malo tatu pulenga ia fi tai tunga foi ia wa tatu fa ngalo tumul nei foi va yaso sa fa manuele tua fa fa mai tatu tunu onai fa silanga fa sa lunga ia u maul tatu Suluaulama le va ngole Afiafi mo lau mai mo fa fonga Fasilanga mai la onga amata EFKS vai vasetai ava no fa ngaluenga fa ya onga a onga amata EFKS vai vasetai olo ia nei ni ava no fa ngaluenga moni fa ya onga se to olua mo le onga amata le EFKS I vai vasetai o la to mai fia talo sa mai ta ona ia vai nga nei mo mua anga va mo mia mo le fa ya onga amata luan tu spasialo ia mo le o ina fa na moa onga amata tolu malama le le va so tai malanga lu fa tasi teamwork fa ia se poto masani work experience ile o nanga fa ya onga amata lua to sanga pe siliatu tolu sila fia nga tau sili fa ke siano ma malama ile tu sipa ia fa nga taina tu star sanga ile aso tolu se fulu te sema lua fe lua ile tu la fa ile fiafi ia fa tu atu smai le prestene a onga amata EFKS vai vasetai fa mole fa so tai mai le prestene no le a onga fitu lua ono I va fa I vaiva po le fitu ono tasi lua o tolu po le pule a onga I le fitu lima iva o fitu o mone se fa mtalanga mana umia fa aftai komiti a onga amata EFKS vai vasetai ia to tali mal tatu por kalame onai fa sisilanga ia o maul tatu por kalame ile nei foi va en le Afiafi ia e manatu ia ke wa miss time ia o le avano ta wa fa manuia Christmas mai le o nanga tatu EFKS TV ia e momolia tu Christmas le fa manuia ngal Christmas mo tatu pa anga malava e la le to laulawina ne te wa misi ia ona to fai tio mai le pa anga masila fia le tua le anga lei inga luenga mai le nei tau sanga atoa so ni mai tatu ala ata le EFKS TV iona ia na por kalame ese sila fia le tua tatu pa anga pisinisi ma tatu pa anga ma lo lava mo nga luenga le tau sanga fa manu te le tu Christmas mai tatu por kalame le Suluaulama mo tau
mau se Krismasi fia ma se Krismasi manuia ia mau fo se tausanga fo saunga le mu ia pe a momole atu le atu le soifua le nei vaenga o le tausanga fa feilo ai le tausanga fo ai malo lava le tatu tunu fa malo i paanga nga luenga sa fe nga nei tausanga ai manatu le wa tatu taunu malsi u le tatu por kalame ia o le whamanuianga o le Krismasi, whamanui atu Krismasi le au whainga luenga tofia le tua, o tau tamau le kālesia, mo tau whale tua, ia manui tele Krismasi, ia whapea fo i le sāwalinga atu i le whaiunga le tau sanga, ia whamanui le Krismasi lau fionga lau sunga tau ina, taitai fono, tui taitai fono, ia maulo whale tua le ngata fo i lea, ia o le whailau tusia o le kālesia, ma le tautupe maulo whale tua, whamanui Krismasi ma le tausanga fau, mai le tātou polkalame le Suluaulama, ia ma le unanga le EFKS TV, le ngata fo i lea, ia whamanui atu fo i le Krismasi, i lau sunga i le taitai fono, le laulau tama le kālesia, maulo whale tua, le ngata fo i lea, ia o le sunga le toina, sunga le whailau tusi, ma le whale tua, ia ma le sui o le laulau atama le kālesia mautou whaletua whamanui tele Krismasi ma le tātou polkalame le Suluaulama ia whaapea fo'i ia le au aunanga le EFKS TV ia komite le kālesia whamanuianga fo'i o le Krismasi ma le tausanga fou whaululunga mtanga luenga ese le tātou ofisitu tonu ia whamanui atu le tātou polkalame le Suluaulama manui tele Krismasi ia maua se tuanga saonga le mu ia tātou talo soifua ia wafo ile taunu mai le tausanga fou ia mga luenga tau amata pe a mole atu le atua le soifua male ola le vai tau ia malo lava malo ngalu whamanui atu le tausanga fou ile sunga ia wafsuanga mal fatu ia fale atoa mal tātou company el tisan mana ia le simatu to ninga tapena lo sunga male mtanga male company ia faaftai tele faaftai foi lango mai i le tatou nga luenga le nei foi tausanga faaftai ia ai manuia tata le Krismasi i si tatou tunu pa angal tatou Suluaulama ia manuia tele Krismasi ma le tausanga fou ia te utou tatou toi feiloa i se taimi al fasolonga le tatou polkalame le Afiafi nei o le ua tapena mai talo le tūlai fitu ia o le la tapena mai se whaafiafianga mai le 7 Days of Christmas ia le kālesia EFKS ai mangeli sai ia o kilani ia pea o le so ia o le po ono le nei o le so o le po ono le nei ia o nai whaafiafianga fo umwhaintu whaatasi ia mo lau sila mai moa i le polkalame o le fitu asa o Krismasi a le EFKS mangeli sai. A mai alea, ona so'olo lea ma le tātou Krismasi lau ainga, le tūla al valu, ia o le a le ota pena mai ai, ia le sunga le tuina, ia ma le EFKS whai ai. Ia le ota pena mai mo le tātou polkalame o le Krismasi i lau ainga, i le Afiafi nei. Ia a mai alea, ia ona fonga foi le tātou tunu i lau polkalame le soale pule ne foi Afiafi manatu o le toi polkalame le pe ona fonga i le asolulun te nei ia ma watu i whamanuianga ia le sui le tātou polkalame awa foi fita whafonga le tātou tunu ia mai ia wha umat foi le se atatifanga o le nei vaenga o le Afiafi ia tāpena ina lau EFKS TV mo lau mai mo whafonga po i foi le o le po i le nei Afiafi i le au nanga lau EFKS TV ai malo lava le tātou tunuu ia whitai tunga i le nei vaenga o le Afiafi o lau tātou hit free ma Samoa National Lotto leu tapena mai whai wai fo le tātou polkalame ia o ala singo le nei Afiafi au mai le nganga o le atua wa ai lau saonga le mu ia tu ala lo e pel tātou polkalame ia ne i whaalawe ina se whaalawe whafose ia le tātou savali atu e whamanatu Krismasi tau tuanalu saunga le mu so se mea ia il tātou tunu ai manuia tele wha saunga le ne Afiafi tātou toi whailoa i sistemi o lima sistemi o iluma manuia tele ne Afiafi lau wha saunga Samoa ia manuia fo le tāpenanga atu
ia mo le whamanatuina o Christmas o le nei fo i tausanga. Au mai lenga ngau le atua i tātou malolonga, ia mo le atu tuta ia lo tau soi fua maso mātou o la vai vai, i le asa fōlo whatel mai, ia ma le asa Christmas, ia o lo o tapena mai mo i tātou. Manuel ne Afiafi, tau whasoi fua.